Zapandosos, ¿cómo están? Pues esta vez estuvimos en el quinto festival de huehues en el Zócalo de Puebla. Esta festividad se realiza en los estados de Puebla y Tlaxcala. Y la palabra huehue viene del náhuatl huehuetl, que significa viejo anciano. Los huehues son una sátira hacia los hacendados españoles de la época de la colonia. El vestimiento de los huehues consta de algunos elementos como un sombrero, que es el contacto con lo divino a través de las plumas que lo decoran. Cada año que se participa en el carnaval se agrega una pluma más. También espejos, que representan el engaño que los españoles hicieron durante la colonización. Y obviamente la máscara representativa, que es la que oculta la identidad y representa la burla a la sociedad burguesa. Puede tener facciones españolas, llevar barba o no. Y por último, una capa, como las de los hidalgos de la época novohispana, de colores brillantes, bordadas con lentejuelas y chaquiras. Son decoradas con íconos y elementos auténticos mexicanos. En ese momento, Cell sintió el verdadero terror. ¡Torín! Thank you.
¡Ay, ayuda! Tradición y cultura. Hoy en la capital, señores. Este es el nuevo concepto.